Өйгүн иппит Ирина Петровна бу дойдуга кэлэн киниит буолбутун олох ыраатта. Онон биһиги олох бэйэбит киһибитинэн эйигин билинэбит. Анньар бэйэбит кыыспыт, бэйэбит киһибит диэн. Уонна оттон бу нэһилиэгиттэн эмиэ оннук төрөөбүт иккис дойдубунан билинэр буолуохтаахпын. Уонна оттон дьэ онон үрдээх убаастанар дьон эргэ билэр, элбэх дьэ дьону кытта алтыһан үлэлээн ааспыт киһи буоллаҕын. Онон дьэ бэйэҥ тускунан уонна олоҕуҥ туһунан, үлэҥ туһунан эмиэ ити олоруулары маннааҕы элбэх киһиттэн биһиги буллубут. Ол курдук эмиэ кэпсээн, дьоҥҥор-сэргэҕэр көстөн, үрдээх элбэх хотуругалардааххын, билигин хайа араас муннуктары олорор буолуохтаахтар. Дьэ, олор, олор да көрүөхтэрэ, итиэннэттэн дьонуҥ сэргэҥ көрүө, дьонун баһаалыста сэһэҥҥин тардан эбит диэн көрдөөбүт. Эптэ хаалбыт мин тыһы тоҕус бөһүн кыһыллаахха хороҕо иһинньигэс диэн алааска төрөөбүппүт. Хоротто хугас. Хоротто хугас. Ону төрөөн буоллаҕына эбэбэр итиллибиппит, сэттэ ааспатты. Дьонум була пиэрмэҕэ үлэлииллэр оһаҕына. Аҕабыт балаанна атынан от таһар, хаах таһар, мас таһар, ньиэбит подаакалыыр иһин ол бириэмэҕэ. Аҕыт. Ону мин эбэбэр итиллибиппин, сэттэ ааспатты. Отто сэттэ ааспын туолан бараммын хороҕо көһөн киирэбит. Аҕыт. Аа киирэммит була десакка киирэбит. Десакка биир сыл сылдьан бараммын дьэ оскуолаҕа киирэбит. Аҕыт. Мин бииргэ төрөбүттэрим аҕыс буолан бииргэ төрөбүппүт. Элбэх баҕайы. Элбэхпит. Онтон билигин биэс буолан баарбыт. Оччоҕо аҕыс киһи племянник иҥин боҕо дьэ уруу тара үрдэх киэҥ дьон эбиккит дьэ. Аа уот эбиһэ түүттэн таһаар бөҕөлөөх киһи уох дьоммут эрэл бөҕөлөөхтөр. Аҕам бииргэ төрөбүттэригэр бары иккилии оҕолоохтор. Ийэм бииргэ төрөбүттэрэ бары иккилии оҕолоохтор. Мин дьон элбэх оҕолоохтор. Оннук. Оннук аа. Уонна үөрэҕэ уохтар кинилэр. Уонна араас үлэҕэ бары үлэлээтэхтэрэ дии. Ийэбит десакка да үлэлии сылдьыбыта иҥнээбитэ оттон аҕабыт былаана алтыа сэттэ сылга дуу холкуоска диспетчердээбитэ. Били хаптааһы бас билэр уонна массыына барара кэлэн быһаарар. Онтон ол оннук үлэлииртэҕинэ ким Баскатин Хэмэ Дьараһынабыс бу манна холкуос тэриллибитэ дуу хайдах кэлбитэ ырааҕын ыҥырбыт этэ. Миигин кытта баран үлэлэс диэт. Ону элбэх оҕолоох дьааран иһиики бас оҕолоох дьон онно хайда көһөн барыахпыт сиидэн бу барахта. Чобос туга кэлэспит? Кэлэспиттэр аха. Тоҕо дуу? Аа, мен дьааран сиидэ кэлэспит. Онтон ол кэнниттэн маҕаһыын булар. Маҕаһыыҥҥа үлэлиир. Били доруобуйатынан куртааҕы дьон доруобуйатынан бүлүүгэ сыппыта, уотсугар эрдибитэ, онон били күүстээх үлэттэн тээнэ атыыһытыкка киирэр. Ону ийэм эмиэ маҕаһыыҥҥа үлэлээбитэ. Онон тэ аҕам ол оттон хороҕо куруук үлэлээбит киһи. Олох пенсия тин икки сыл ааһыар да маҕаһыыҥҥа атыыһыттаабыта. Ийэм эмиэ маҕаһыыҥҥа үлэлээбитэ, килиэбинэн, тиийэн продуктаннан аҕабын ийэм кытта турбута. Онон батан булуо дьоммут торговляллаабыттарынан булуо бары дьэ онно сыһыннаахпыт. Вот. Эти орто быраатым комиссар. Эти Бүлүү рынок атыылыыр. Билигин даҕаны атыылыы Билигин да атыылыыр. Ата бэйэтэ куоракка көстө. Валерий Петрович диэн Москваҕа Хойууска, ол аҕына Хойууска соҕотох институкка үөрэммитэ. Биэс сыл үөрэммитэ уонна биир даҕаны мин курдук сарыйдаах омугу кытта үөрэммэтим барытын нуучча уонна хаха омук диир этэ. Казахтар иһин да кэлбэтэхтэр үһү. Хаха курдук сарыйдаах биир да киһини көрбөтөҕүм диир. Ол Союзка соҕотох Туора диэн институт. Үрдээх престижнэй престижнэй киһи киирбэт мээнэ киһи киирбэт аа. Москваларын киирэллэр. Онно киирбитин кэннэ били сиэссийэтин туттартаабытын кэннэ ол преподавателлэрэ ол бу тыас уоту үөрэнэ маннык үөрэммит эбит үчүгэйдик онон оҕолоргун кучуйан аҕалбаккын дуо манна үөрэниэ этилэр дииллэр үһү. Уонна улахан балтым Владиславы бүтэрбитэ эмиэ культураҕа организатор. Уонна ити кулууптарга дириэктэрдээх Хура паркомҥа секретардаан сылдьыбыта Онтон ити эмиэ ырыынакка барбыта. Эмиэ атыыһыттаан. Оннук итте уһун сылларга. Оттон кыра балтым буоллаҕына эмиэ кыратым маһыҥа үөрүү түһэммэр эмиэ ырыынакка барбыта билигин ырыынакка турар. Уонна биир балтым Хүрэх Поросия Спальта ол Хүрэҕинэн өлбүтэ. Уонна ити биир уолбут биһи кыра олох кыра оҕордохпутуна алтан аһаастааҕар өрүскэ оҕолору кытта түүлүү кэлэйдэр ууга түһүллэн хаалбыта. Инньэ диэн. Ол оскуолаҕа киириэхтээх этэ, өйдөөхпүт ол үһү. Ол балтым биһиги үөрэхпитин ол киэһэ туох баарын барытын кини уоттаан биэрэр үһү. Ааҕар, алтаҥа хааттаах илдьэ. Онон ностуруога оҕолоро хэттиһаастарыгар ылаллар этэ, ону кини ону ыраахын дэтинэн оскуолаҕа диэбиттэрэ. Уонна кыра быраатым отто тииһэ билигэ олорон дьиэ быыһын өлбүтэ. Өрө тохтоон. Онон тобу атыттар тиийдик сылдьабыт. Уонна оттон мин бэйэм тустунан кэпсээтэхпинэ оскуоланы бүтэрэн бараммын оттон даякалаабытым оҕо бата даякалааччы. Онон холкуос үлэтигэр хас да ферма үлэлээбитим, сүрдээх үчүгэй этэ, барыта оҕолору үлэлиир этибит. Уонна онно сылдьан сэбиэт депутата буола сылдьыбытым иһин икки төгүл, икки сылдьыбыкка. Үлэлээбит. Маны буллаана туохха Тогой техникумҥа капитальнай техникумҥа атыыһыт үөрээбитим биир сыллаахха. Ол ол икки сыл күн үлэлээн барбаттаах. Үлэлээн хатаммат барабын. Хуа бас ол кэнтэн үөрэххэ бараммын ЕГУ-га историческай туттарсамман киирбэтэҕим. Ол иһин атыыһыт киирээхтим. Кэлиэм дуо диэн темаҕа. Ону күн аччыбыт оҕолор. Оттон ол бүтэн бараммын кэнники күһүлээн бараммын дьэ техникумҥа киирэн үөрдүм сылга. Эмиэ ол ол Ону бүтэрэн бараммын идэтин бүтэрэн бараммын дьэ ол хаҥаны аҕын сылга бүтэрэбит. Үлэлээн ийэм хойут барабыт. Онту балан аҕын сылга баллыйы кытта бэсэммит холбоһоммут манна кэлэбит ананабыт. Онно Уйбаан Иванович үлэлиһидэр этэ Иванов. Ону кэлбиттэн уоһугум эдьэкимэбитэ тойону эппити ити Арусюстар киһи ыыппыттар биһи дьыына пенсията хараара хаалла онон эн маһыны тут диэтэҕэ дии. Үлэтим оҕолорун да ол бэскэ былааттаҕына иннинэн туу туппутум хаһысымнай. И ону хаһысымнай тутуохпут дала 68 сааспар маһын үллээбитим. 68 сааспар. Оннуттан сүдүллээбитим аас били ПКД заслуженный иннere булбатаан батаак ол бу доблестный диэн оннук бандык почетный инне барыта баар. Ол бу бэтээн иһин били российская кооперация аха кооперацията иһин кэлим. Грамотабын бүгүн булбатым ханан аспытым ыла бачча грамота бар. Вот. Биһиги куруук курахта иһирэх болор үлэбит ону сыл аайы биэрдилэр этэ. Ону үгэр куруук бастааччыбыт. Ону оройуон үрдүнэн туох баар маҕаһыыннар үрдэринэн икки сыл бастаабытым. Онно фонда биэрэллэр этэ дьиэм малынан. Уонна мотоцикл биэртэрэ. Онтон уонна иккитэ кистээбитим мин диим курдук. Онон тетары сүүскэ үллээбиппин олох килбэппит. Осеннан хаамый талан ылбыт тугум эбит. Учуутал буолтум буолу үлэлиэм уһаата дии саныыбыт. Быраас буолтум буолу үлэлиэ уһаата. Атыыһыкка ити мин тугум эбит. Айдаара бастан. Эйэҕэс тыы хотуу аҥалаан ылаа үтүө тыы буолааччы. Иннин оттуку хаан үллээбэттээҕин бүтүбүттэрбэт даҕаны үчүгдүк түмүктээбитин хаалабын тээбэккэ хаабакка маһыҥа олоҕо тээбэккэ үллээбитим үтүк почти чүөдү сыһыллээбитим уонна манна кэлэн бараммын ити оскуолаҕа родительскайга үллээбитим уонна комитекка эмиэ чилиэнинэн эмиэ сылдьыбытым уонна эмиэ депутаппар икки сотукка эмиэ сылдьыбытым манна это арааһы Люксембург үскэтэ Быйыта, аха. Да, кимне позициялаабыт? Үлэм таһынан. Уонна онтон дьи аны бэйэм били культурный ол билигин бу маттыбын көрүмэ. Былыр эдэр эдэр үкүйэр ыһыаны күүтэтим. Ыһыаны күүтэтим, одун күөйэн кытта уонна онно да ыкаа кыттан иһин те гостураллаан бу баатуга иһин кэлэн иһин барбыппыт хаста даҕаны. Ол дайаакылыы диэн иһин да оскуолаҕа диэн Уһугах дайаакылыы диэн уонна дайаакалаан кэнниттэн эмиэ. Манна кэлиэмин диэн буолла. Манна кэлиэмин. Уонна пиэрмэҕэ эмиэ күрэхтэһээччибит, онно ити көтөрдөөххүн кэлэһитиппит икки автобуһунан. Онно күрэхтэһэ буолааччы диэн. Уонна былаанаттан эдэр хаалбанаатахпына хаамыһанаабыттарым ити кыйыы 30 сылыгар бастыҥ космолостар испииһэктэрэ киирэммин 30 буоламмыт Дьокуускайга Төхонка Машка баран диэбит. Дьокуускайга Машка баран хаалбыппын онно Петр Никитевич Никитев диэн комсомол баар этэ оройуон ол илдьэ диэбитэ. Онно балтыттан ким да буолта. Тургулуттан Иванов ким этэй ити? Иванов Тунул баар этэ. Учуутал кэргэннээх. Иванюка кэргэннээх. Иванов ити ааҕымна кэстэ. Буоллун. Онон аһа сирди барма хаама кэлбиппит олох буотун уону балаана торговляли лиһидэмин хороолу лиһидэмин эмиэ үчүгэй үлэһиттэр диэн талылламмыт эмиэ 15 туу 10 буоламмыт кимиэ баран кэлбиппит. Мииннэйнай халыны иин бар сылдьан кэлбиппит. Эмиэ били поощрение курдук. Наҕараада курдук. Ин алаң онно иһин хайдах илдьэн кэлэҕити эһиги ол дьэ оонньуу көр дуу Оонньуу көр дуу уонна оттон иһиммит атастаһыы иин диэн барын дии. Онно миэйдээн Иһин үлэ курдук туҥу бу ону Термуктен үрдээчи гостиницалаахта дьон түспүппүт. Ону сүрдүк көт хайыллар этэ. Опыта тастаһыы тэҥэ. Биир идэлээхтэргитигит көрсөн. Уонна буоллаана даякалыы диэн эмиэ Уулаахап Валерий Хеменевич диэни кытары олох ааны билбэт нууччалыы вообще биир тылы билбэт дьону кытары бутун хаабаран кэлбитим. Ой, Бу манна Бахуттан бааллар этэ. Бааллар дьэ. Лука баар этэ, Бараах Бакулина баар этэ, уонна Толуонда Дьөгүөр. Дьэ уонна хаччылары элбэҕин көрүөр. Ону барытын биһи атылаһан биэрдибит. Кинилэр таһаргын да балыйтараллар, оһонно балыйаллар эбит Онно пустаа балыйаллар эбит этэ. Дьонон ол түөрэ дурга түөрэ эриһинэ тыын диэби курдуктар ылаллар indi. Онно инне кыбытан аахтахпына аҕам барахыдьа туга диэри уолугар Охонооска иккитэ туос 34 ийэ диэн электрдаах хаа аҕалбыта. Даах аҕалбыта. Миэхэ диэн анаан биэстэс тирэ аҕалбыта. Итиэннэ эриһинэ тыа хаалбыта. Ити бары түөрэ хаатыы дурурбай ылаллар этэ. Бары билэ балаакка ин диэбит. Үрдээх атыы этэ. Хаччылара диибин диэн этэ. Дьэ уонна оһодьон олоҕо дьаттара бэхтэр бары миикини кына дэйикини кына бүтчэ буолтара. Манна ыал буолан тиийэн кэллим. Ыал буолан манна тиийэн кэттим кэннэ махайын кэлэн Дьэ биһиэхэ кийиит буолбатаҕын иһин бу дьигинэ кийиит буолан кэлбиккин биһиэхэ дииллэр этэ. Ити Дьөгүөргин Лука бука кимиэхэ кийииккин ааргыммыта буолла. Наһаа үчүгэй осана онно. Уонна оттон эдэр хааспар мин үчүгэй уонна впечатлением баар ол туохта билиимите инне уохта били выпуска билиимите биирдэ Польша баран кэлбитим. Уонна Германия баран кэлбит. Ити баар Били биир уопуска хасты биир тыһыынча буол ону туттууну бараалаах. Үрдээх хаччы Уон үс чымыдаан таһа саҕалаан. О Германияҕа Хүддэргитигэр туох дьоннору кытта сылдьыстыҥ? Онно ол хахаһыттан барбыттара. Онно бу тахайдара путёк булан бардым эти тухайдах төлөмүтэ инче короче. Нуучалар дин баалар этэ. Нуучалар бу. Нуучалар дин баалар этэ, миинэйдэр тирянкалар дин баалар этэ. Үөһэ бүлүттэн эмиэ бааллар этэ. Үстүөт этибит үөһэ бүлүттэн. Онно үчүгэй да дьэ үчүгэйдэр этэ. Онно дьэ дьиэлэри уоттара эҥин туттан хаптан да олороллоро үрдээх үчүгэй буолу дьэ Оһаҕан да үрдээх үчүгэй. Ойуурдара барыта түөрэтэ бандык арзыбензин кылыллан турар. Ыраастара диибин дьэ оттон ыраастара ырынар бастар биһини. Онон киинэ көрө кэнсиэр көрө он маны барыттан Пусть сами дииппит. Пусть сами диибитим. Варшава куоракка. Онтон манна кэлэ бармын Кытайга такка диибитим. Мун бүттүм. Кытайга ол туоханан такка диибитим буолла. Быйыл калаахтар дьаачылат. Э, уах. Көннөр күлэди. Көннөр күлэди баран. Ол аатар мен. Әкин эн кандика оҕус бар айтпытым. Табастаан ол дьаачылат маннык. Мин хас сыллаахха ти баран кэлбитим буолла Кытайга. Уох, наһаа элбэхтик дьахталлар бааллар этэ. Бутуаттаах уонна атахтаҥан улааты типин ону сөҕөр этим. Атыыттар эбит. Итинтэн элбэх аты хайдан такут. Ма балаайын бары типа уллак бараҕалаабыт. Бараҕалаабыт. Уонна ити балыыга кэлтэххэ улахан симэппин дьэ таптаһар олох диэни өйөөн убаһан олорбуппут. Истэр аһаатар, истэр аһаатар киирдэх-хоннохпут араҕам араҕам диэн барбатаҕым, диэн туттубатаҕым. Уонна дьон ийэтэ наһаа үчүгэй олох. Букатын олох өйбүт миигит. Онон манан барытан хааччыйан олох Үрдээх поддержка болор. Үрдээх поддержка этэ. Ити кыргыттар эмэ убайдар үчүгэйдэр. Это олор миэхэ барсы билигин да үчүгэйдэр. Оннук буолу. Ас тоҕону үөрэн ол ас кэлэ турааччы. Үрдээх да хаһаайыстыбаннай дьон. Үрдээх эмээххэ үрдээх хаһаайыстыбаннай буолаатын били. Куруук маһаҥҥа үлэлээх буоламмын били ыскаабын оҥорооччубун. Утарыннар. О эмээххинин буолла аһа барта куурунан дьааһынан ити. Туохтур бу? Хаччына. Оны ити ити дьоммор ити уосан табыллыбыт мин олох. Табыллан онтуйбун хайааммын дьэ киниттэрбин мен сыһыннаабыт. Хаһан да кыырбаппын, хаһан да хаҥарбаппын. Ото диинэн туора. Дьэн бэйэҥ даҕаны туора киһи сөбүлээбэтик баар буоллаан. Сүөтүгэ оннун билэрбэппин таһарбаппын. Оннук эбит. Мин кыыра сылдьаргын мин театрга да сырыттахпыт ханна иһин уһуннук тахпыт бииргэ. Олох ханна да көрбөтөх киһи. Орто күлүү-үөлүү. Онтон хайдах эрэ таскар кэллэххинэ киһи дэлэйэн уһаан тэнийэн хаалааччы. Оннук хараахтырдаах. Орто хуруйаллар дии итинник эйэҕэс уонна кыыһырбат иин өһүргэһинэ өһүргэһэ уох киһи үйэтэ уһун буолар дии. Үйэтэ уһун оҥорон иҥэрэн. Оттон миин дьиҥнээхпин куһаҕаммын этэхтэринэ баҕар өһүргэниэ эбитэ буолуо оттон мээнэ били миэхэ сыана суоҕа аҥардахта олох кумаар курдук истим олоҕо өһүргэммэппин хайабаппын туох да оннук холобур диэн эттэххэ Онон бу наһаа үчүгэй дойдуга кэлэн олоробун. Аа, мэнэ кэллим ары ыал буолан кэлбитим, хайыы кэлбит биирдэ киһи уулусса били хоро курдук буолуо да эдэр ыччата ханна да сылдьаллара көстүбэт, ханна сылдьар баҕарар дии саныырбын иһит. Уонна ыаллар тахсарын аастахпына саһаан быһынан түннүгүнэн киһи бөҕө турар буолар. Били киниити көрөөрүлэр. Айыы. Ото маһын үлэлиир буоламмын нэтээ сыккырда деревня бартын билбит. Барытын билэҕин. Уонна от хайыкал бүккүн буотта? Күһүн кэлтим. Күһүн, күһүн. От кэмэ буоллаҕын киһи Оруобуна от бүппүт эткем. Балаҕан ыйга кэлтим. Балаҕан ыйга кэлиммитэ дуу. Кэлэмэ харааты махан туппутум ди. Баасаныйын уһун туппутум. Уонна дьэ, Ирина Петровна бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэргиин иҥиннэ та ханаан ааһыы кимнээҕи да үлэлээн бу дойдуга. Оттон мин ити холобура торговля өттүгэр холобур ити Валяны Герасимова Валя, ити Яковлева Дуня, ити Максимова Полина, Николаева Ольга наһаа үчүгдүк сылдьыыппыт, наһаа үчүгдүк үлэлиир бары иллээх-иллээх Онтон ити Толуонов Маайыс, Тамара Лукинична игин диэбит курдук. Федота ким Таня Ордук. Тамара Петровна барта. Ордук. Бары наһаа үчүгэй Он оттон манды билмээн деревняны ылан уурастыбыт. Маҕаһыын элбэҕэ диибин үлэһитэ игин элбэҕэ бөҕө. Ол элбэҕэ да хайа. Адьахааҥҥа маҕаһыын баар туһунан. Көтөдөххө маҕаһыын, аны билэрдэһэ хаста маҕаһыын. Наһаа үчүгэй этэ. Билин хатта кэлиэҕин оннук. Үрдээх хайдыы кэлэн ааспыт. Ээ, хайдыы кэлэн ааспыт. Мин ол урукку хонтуруол туохпун ханна да биэрбэппит. Уонна киһи элбэҕэ, дьон көҕөн эмэ. Боҕо. Киинэҕэ сылдьан концертка сылдьан. Киинэ боҕо. Оттон ити эдэр ыччатта ханна сылдьаллар буолан аһыныах таһынан кэлэр. Ханна да буппаттар дии. Бу аты бастаахтан көрө тутан олордохторо. Күөрэ түөнүнэн. Эдэр ыччат Кимидэнньэлии да сылдьар оҕолору көрбөккүн. Уох буолла. Былыр ата биир хиэтиһэн аһабат хаама сылдьааччыбыт дьиэлиибинэҕэ. Романтикалаан диибит. Хайа романтика ханна барыаҕа дии өлбүтүнэн таҕыһаппытынан өлбүтүнэн баһан буолар. Онон бу манна үчүгэй дьонноох ыраах дойдуга кэлэн олоробун Боотулга диэн дойдум бу туһанаадырбын кэлбитим 45 сыл буолар быйыл күһүн. 45 сыл буолар быйыл күһүн. Оннук эбит. Аҕын ыга кэлбитим аа. Даата көрдүбүт. Аа. Онон оннук. Балыйга тоҕо икки сыл устата олорбуппут өлбүтэ 13 сыл буолла. Ырааппыппыт. Ыраатан аа. Оттон итиннэ куһааны булбата булуттан аһа кэһэ кэһэ ыйдиаатым. Ыйдиам буолла. Ыйдиам буолла. Туох илиэҕэ. Улахан дьэ эмиэ үлэһит. Туох киһитэ барахсан. Пенсията кырата бэтэтэ били пенсиятын умайа аалты. Тоннук биһи биэстиэбит оннук тип Ити почтаҕа умайа аалбыт. Онно олор кып кыра пенсиялаат. Бу биһиэнэ мен. Онно арте бу бу гынан олорор киһи мин. Бу кэлэр өрөбүлгэ тахтыахтаах уол оҥоро сылдьар. Кэбилэр уруу күтүөтүҥ буолла. Степанов Николай. Күтүөппүт ити. Васильевич. Үлэһит киһи Ол оннооҕор эмиэ кып-кыра эмиэ тумайа хаалбыт пенсия. Балай хаасыта бардым быһылаах. Аа бу биһиги буоллубут. Бараха Прокопий итилэ дигит. Хата. төлөпүөҥҥэ картаҕа түһэр буолан киһи үчүгэй. Онно дьэ били уруккугун ааҕан биэрбит киһи көрөн турда. Бу киһи дьэ, бу дьэ, бу мустук бу киһи Ол уосанна мин пенсиябын дьахха кэтэттэн диэтэн диэбэтэ кэллээччи. От кинини хамнаспаан аахсыһыктаҕа дии. Хата ыстааһа баар буолан таххыбыт. Ыстааһы уаабын өссө букаттан. Буомус курдук Буомус курдук таккыты. Мен оны тертибер үллээпин илбэппин доҕор дьэ. Дьоһуннаах Эһиги ким туох тааларбытай? Председатель Председатель Манны дындахту. Манна. Манна, тити манна. Манна булана ким Павел Петр диэн гэммин кэрэтэ хапсан ылбыттар. Уонна ол уоһа кэлбит кинибискэ хаптан ылбытым. Уонна ким Макаров Макаров Афанасий Николаевич. Уһунну үлээбитэ. Мойтохана Михаил Тихонович. Бу уонна өссө ким баар этэ? Уонна Отуодон икки устата элбэх киһиэхэ дьэ. Ээ, элбэх бу. Бу Баһылай оһоблиаччы, наньыын буолааччы. Ону кууна билиэт оһоблиа дьыбыта. Дьоннор дьоннор бар. Дьоннор дьоннор. Уонна Легурумина ыйытар ыйытыым дьэ. Ол тэрилтэннэн былыр ити улахан дьыл ыйын курдук ити улахан бырааһынньыктарга кэссиэттиир иҥин дэлэ идэ баар буолааччы куоталаһан иҥин ол туһунан иҥин дэлэ айда оонньооччу ити көрүнээччигэ Аа, биһи отто кэссиэккэ баттыа кыттан буола тэрилтэннэн иҥин олох иҥин түспэккин ол Биһиги иһин биир ол манна мин күлүүтүн күлээбэтэҕим таһыаккаҕа дьыбытым уонна ото ансамблга куурга гиннэһиттаан онто ити 60 сылга ити Ольга Васильевна кэлэн ити 91 сылга миэхэ батардан маҕаһыыҥҥа киирэн Итиннэ тохтоон аасыр театр эйгэтин Ольга Васильевна кэлэн эрэ маҕаһыыҥҥа киирэн турарын 91 сылга эбит Дьэ биир аһаҕас аан диэн испэктээкил турарабын онно оруот баар онно эйигин бассыаҕа диэммин ити көрө сылдьабын. Ону туох диигин диэн буолар. Ону эмиэ манна аккаастанар буоллаҕым дии. Это хайаан да бу. Бу биһи биэриибитигэр эмиэ аккаастаналлар. Эн даҕаны эмиэ эмиэ хайдаар били туохтугу. Аккаастанан били. Үчүйдүк киһиэхэ Күн үлэлиигин аны били оҕолорум ол кыралар bonно улахан уончалаах кырым Туох аны киэһэ анаан көрүө репетицияҕа хаска кэлбэт түүн икки барааччыбыт дии. Биир анньыллыа курдук барыһа баакы лааҕы кытта түбэ ханнык спектакль этэ. Ким дии? Үрэх баһын Үрэх баһын уйааныгар ол дьиэҕэ били тойон оҕонньор эконом дьахтара уруулун толорор сылдьаммын биир тылы хаҥарбаккабын эрэ ол оҕонньору массаастыыбын. Игин аахтаах тутта тутта игидибайдык тутта тутта дьону имэрийэмин хайыыбын. Ыйы быһа киэһэ аҕыста иккиэ тиийэбит. Иккигэ аны Ой, ыыппаттар ээ. Эн төһө диэн мас. Эн батын көрөр олдоххуна искэ кирдэ биирдэ рогун биэрэр. Эн спектакль тиэмэтин барытын билиэхтээххин, дьону оонньууларын көрүөхтээххин диэн. Бу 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 Ону спектакль туруорубула эрэ балыгы кэллэ. Оттон кэсиэтин көрөн барда биһи хаалчы Ити баакы көхсүнү имэрийээригин биир ыйы быһа киһи киэлэ хүппүтүн үөдэ. Ити баас репетицията толорор буоллаа дии быһаарабын мин эмиэ Оо хайаан да хайыахтааххын диэн буолар. Киниттэн били туга эрэ оонньууну дьэ тугу эрэ оонньуур диэн дьэ кэллэҕэ. Бу бу кэпсээбэппин бу онно. Оруллаҕым маннык гынабын диэн. Аны ыйы быһа олох күтэҕин дэ. Үтүө буолла. Оттон иһин элбэх спектакль кыттыбытым мин ити да буолла. Наһаа бу батаа буолла. Онно элбэх оонньообут. Аха сыл сылдьыбыккын ити. Мин ити атаҕым быдьам, атаҕым быдьамын аккаастаабытым. Аккаастаабытым аҕа ситтэн кэлик барар таҕым ди. Бу бараада оонньотулар. Ээ оонньотулар бу бараам иһэйдэ. Онно ол ити атаҕым ыдьамын ону тохтообутум. Билигин да сыыраханам кэлитэлиити көрдөхпүнэ. Оннук буолар киһи көҕүйэн кэлэр. Хадьар киһи көҕүйэ курдук Туохха да кыттыбыт киһи дуу, иин дьаһан тыыт. Онон Төбөсөну ыга сыһыаннаах дьүһүрдээх тугу таһаарбыттара хамсаныыны ити култуура өттүгэр олох иккилии саастаах спектакльы турааччытар олох уонна Духовнай олоҕу олоҕу бу бу аха. Оннук уһун үөрэммэтилэр олох эрдэ бэлэҥаллар. Билигин бу барын киэмтин эмиэ хылаабайдаан бэккэ үлэлии диэн хылаабайдаан эмиэ дугуруйуом диир диир хайыыр онтон. Баһын кэнтиэнэ бэккэ түмэһэйдэр ити. Айа бэк. Дьоннор эргэтэ оҕолоҕун билигин түмэр үрдээх ыарахан. Ыарахан. Киһи итиннэ эмиэ бэйэтэ туһунан түмэр дьону тардар хаачыстыбалаах буолаҥҥын. Урукку курдук буолбатах буолла. Биһиги аны кэм били обязательно да курдук уонна дьоммут кыахтара бэрт буоллаҕа дии. Биирдэрэ специальный үрдүк истэр үөрэхтээх, биирдэрэ саха үтүөлээх артыыската. Ити былырыын биэрэн сыллара туоллуйа оонньообуттара. Онно дьахтаата дьэ дьахтаатыгар Уоннуттан ону Батуйка бүппүһүрбэппин төрөөбүт дойдум курдук саныыбын. Ытым подругаҥ диэн оттон аан бастаан кэлэн маһан отоннугун дии отонноон Оо, дьэ туох ааттаах муҥха-лаҥха, оҥхой-аххай курдук дойдуга кэлбиппин хороҕо көнө буолла. Ээ, онтон онтон билигин дьэ мин дойдубуттан боотулуттан отонноох бөдөҥ отонноох иир-уох диэн туохха да биэрбэппин диэн. Киһи дьабыт дьэ. Ээ. Быйыл быйыл дьыбаспын. Ити Валерий, Валерий хас сыл үлэлээбитэ парка? Э, балары уһун буоллаҕа ээ, хаймыка диэхпиттэ кэлиэ минииттэн сыттаҕа дии. Кэлиэ минииттэн. Тоҕуон сыл кэннигэр үлэлиир буоллаҕа дии. Тоҕуон эстиэр онтон биир дорожтан ким барар үлэһэ дьубута. Ити ким барар диэн салайааччылаах дии. Ньурбаайын уолун иһин. Уонна манна бу хотиэнэ эмиэ уол оҥорго ити бу Владимир Ивановичтыын ити хочокко барар уолу игин бу бу уолу игин оҥорбуттар ити. Ити порт ойоҕун эмиэ кинини оттора. Бастакы буоруоллары. Бастакы буоруоллары. Былыргы тракторынан. Итини кэпсээн ааспытык уола. Хара тыраахтарын булдуттара диэн. Уонна хороттон иккитэ сылдьааччылар отурба тиийэннэр. Хатыгыны күлүсэ таһынар эмиэ? 105 өттө диэн массыынаны. Аас күн уһаабыт кэмнэригэр. Арсений Поворот тэнирдээх. Арсений Поворот тэнирдээх. Билигин буттар бутахан баттар дии. Аҥарадар ду. Тэһин аҥараллар билигин билэ дэрдэрин ол Мин мин кытнаамыта тоқойо тугу идэнай ааһан истибит тахая тахтыллар этэ. Куруук кэпсэтилэр. Ото билигин ди тоҕорах тубаттар ди. Ото билигин түргэн баайтык тааһан билбэкэ да аалым. Барытын амарка буоламмыт. Оннук. Ханнык поворотта били урукманылар барахсаттар бытааттар бу. Онно наран кэлэн оо последняя поворотка кэллибит диэн. Мидил хайаан да дьаһанатааччылар ол. Улгуччу хантаахтар. Биир буоллар бу дьиибинэ. Последний поворот, балый поворот диэн. Биһиги ахтабыт. Ааха. Последний поворот диэн баар билигин даҕаны кэмэ түгэн кэллэҕинэ тол ахталлар бу. Бэйэлэрин кэпсэтиилэригэр ахтаһан ааһаллара буолла. Эдэр да буолбатта. Онон да били биһиги истибэт буоллахпыт. Билигин биһиги бытааран дьиэҕэ-уокка олорор буоламмыт дьон да хаҥарары кэпсэтэрин били оччо истибэккин. Онон дьэ хороҕо оту өрүскэ олорор үчүгэй баҕай буолуо. Үчүгэй баҕа буолла. Өтүөлээн. Өтүөлээн боҕо. Балыктаан. Хайа балыктаан Короттон манна кэлэн бараммын нөҥүө хайнар эбиппин. Ол күһэ түлэбэтим эдин нөҥүө хайнар эрэ. Киирэн киһи бөҕө өтүөлүү сылдьар тааска. Дьээдьэрим быһыйдал уолта сылдьаллар быһыылаах быһыыта. Онтон биһиги балыйдыы өтүөлүү кэлбит оттон мин дьэ били таҥаспын тааппыта төөрө ыт кыдааллар. Тоҕо баахаллар өтүөлээбэттэр киһи диэн Оттон түөсүн көрөннөр диэн күлбүтэ дии. Өтүөлээбэттэр дии бииргэ. Кыыс уол Тоҕо биһи өтүөлээччибит ээ? Кыыс уол бииргэ өтүөлээбэт киирэтэ, ол иһин баран хааллар дии. Өссө ити тааска өтүөлээхпит дии. Бар бар. Ону уолаттан гынньахна иһиттэрэ диэн хатыҥнар баар буолааччылар. Анараа өттүгэр мантан барыйар. Оттон бэтэрээ өттүгэр кыргыттар гынньахна иһиттэрэ диэн хатыҥнар баар буолааччылар. Наһаа үчүгэй иһит манна иһит үлүр. Толгомо биһиги өрүс көтүүлэр бадарааны гэнэ. Алаа тукумахтаан үчүгэйти. Кэлик куппуттара буолла. Ото тибилика диэгэ үүллэт. Кэлиир үчүгэй. Урукку ыһыахтарга Это хас сыллардаах үллээбитин тыллар үөхтэрбит элбэх булааччылар буолта. Элбэх булааччылар буолар. Холуу ыһыахха билмээн эн ыһыахтаабаккын да онно ас атыылыыр. Эһиги атыылыыгыт. Атыылаыт, атыыла. Ларек по баар буолар. Ларек по баар буолар. Уонна орокуоптан мин өрөн да хатан иһин хороор ис үөрэтэ хорой эти үөт орокуоп буһарааччыбыт тибиһи туохха муннугар. Бу бу. Үчэһини ылгыһыттар оҥороллор. Онно килиэптээн арыылаан, ол утахтаан, уурустаан, ол миннээн, торуойдаан орокуоп тэрийээччи. Орокуоп тэрийээччи. Урут оннук этэ. Урут уһун остоллор баар буолааччы. Бу бу. Ити муннукка. Бэкээринэ диэки. Ону ону сүрдүк ыһыктабаккыт. Ону тэрийэдээн, уочатынан онно ол дьоно хатаҕыт. Иһи суйааччы диэн ону туһунан ол аһыл кутааччы аһатыы биэрээччи диэн. Үрдээн иһээччилэр мини ынырык улахан остуобай улахан баахтаах минньили бүтээччилэр. Үрдээҕин буолла. Былыр остулубуой баар буолааччы. Остулубуой манна. Тиэн үлэли кэлэргини биһиги ити хаҥа Остулубуой баар этэ. оскуоланы бүтэрэн да тахпытына дьэ баар буолааччы. Ону ити киһи дьиктиргиирэ диэн ыал бары олой оҕус остор уочарата буолар. Онно ыаллар оттон кэлин киһи бах буолла. Биһи манна олорор дьоннор аһыыккынамаан үрдэ уочараттаах буолааччы. Астара минньигэһэ боҕо. Били оччоҕо оһох дьоннор эргин эбиэт буһар олор бокойдары да уох буолду быһыылаах. Нун астара минньигэһэ бөҕө буолар. Хата бырааһынньыгы бэскиэ лаали бискибит лаар уочараттыгы буолна. Уочарат тоҕо буолааччы. Ыаллар тоҥоспаттар эбитэ буолла эбинэриллэр эбитэ буолла. Ыал барыта лаччы дии. Ыал барыта? Уочараттаах. Бискибиит Миин иһэн эбиэт эбиэт кэмигэр ки олох буочарат буолла. Онон буоллаҕа ити төрүттэргин, уустаргын ити эһэлээх эбэҕин ханаан аас эрэ. Ааттарын, уолларын. Итиһиннигэс киһи олорбуппут итиннэр олордохторо. Аа, онно оннук олорон балахсай төрүттэрэ кубалааҕынан диэн олорбуттара. Аһыкайдар диэннэр. Аһыкай диэн. Аһыкай диэн. Аһыкай диэн оҥхой диэки буолар. Оҥхой диэки. Ээ, тоҕол ыраах эбит олорбуттар. Өссө урут баки еду хайдах быһыылар. Өссө ол да булуһа. Оччоҕо оҥхойдор дьоннор эбит дьиҥнэ. Дьиҥнээх төрдүлэри. Аһыкайыҥ олох оҥхой Аһыкай диэн. киһи киирэ. Ийэбиттэн ийэбинэн этиим эрэ ийэм ийэм аата Алексеева Алексей диэн ити ол Аһыкайга 9 сыл кинээстээбит уҥуоҕа уҥуоҕа бу мантан ити айах уонна баран истэххэ өссө көстөр. Хайа диэки Маннык үс бут ыһыыр кумах ыыр үрдүгэр. Маннык Оҥхойго киирбит кэннэ дуо? Суох оҥхойо ааспыт кэннэ. Ааспыт кэннэ? Ааһа, эти айах трасса буолан кытыытыгар ыраахтан көстөр. Маннык уҥуоҕа кыһыл таас сытар. Онно бу тухуруллубут кинээс игин диэн маннык бачча сыл 9 сыл кинээстээбитэ онно биллэр. Алексеева Алексей Ким диэн умнара сүппүтэ. Мантан барыыга хаҥас диэки дуу, уҥа диэки? Бу уҥа өттүгэр. Уҥа өттүгэр. Уҥа өттүгэр. Кинилэр үчүгэй ботохтор баар ааһыллар ээ. Уонна былааны бурдук уҥуоҕар маннык үс кириэс таххар бурдук. Өссө? Аа бурдук туора маары туохтардаах. Ээ, Ол ити холобур мин эһэм диэн буотах мин Ийэм эһэтэ. Хос эһэ. Хос эһэ. Ол киһи кыыһа мин ийэбин ылан ииттибит. Аа, олох кыһыл оҕону ылан ииттэн ол кыыһа оҕоломмута уһэттэ дуон саастаах үөрэн хаалбыт. Эмискэ араа муора ыйдан дииллэр. Ол кэнтэн мин ийэбин ылан ииттибит. Онон былаан ити дьиҥинэ холтуропта иитиэҕин аймахтарым. Онон былааны ол ийэм кэпсиирэтэ ити Хоутуроптар диэн ити ийэтинэн аймахтарбыт үһү. Аа, ону былаанна хаһан эт бу оҕолор этэ сылдьыбыттар бу оҕолор. Марихиме Марихиме ийэтэ Марихиме мидин ийэлэрэ экмелер. Тамара Ивановна Тамара маамата. Ол э Мария Николаевна харья оҥорбутугар ол баар үһү биһиги. Ол аа, уонна былаана ийэм тугунан ол. Айсевига төрөөбүттэн ити Кирговницдар Кирговницыннар диэн ити эмиэ аймахтара. Ол Ньурба Маарыгар кинээстээн онно баһылыктаан иһин олорбут. Ол кыргыттара ити Марья Наташа диэн баалар иидэрбит биһиги. Ол биир Наташа кэргэни булаана кислоты баһылаабытын бу тугуулук учуутал элбэх оҕолоохтор Марья икки оҕолоох этэ. Далырга үлэлээбит. Аа далга үлэлээбит далга хаһыт иккиэн ол эдьиийбит Наташа эрдэ бөөлө аҕалта. Биэ хонуга эрэ. Тымыр быстан. Марья хойут өлбүтэ. Уонна кэргэни булаана Ньукулай диэн ити. Ким Ньукулай диэн ити? Хургул киһитэ. Эмиэ. Уонна былаана оттон ол аны ийэм аҕатынан былаана ийэм аҕата Аадах диэн киһи бииргэ төрөөбүттэр ити Николаев Николай Николаевич ити оройуон депутаттарын сэбиэтин председателин ийэтэ ийэтин ийэтэ буоллаҕа дии. Уонна Дүллүкүө бааллар уонна куоракка Туорахаптар диэн бааллар олор биэс бииргэ төрөөбүттэр. Онтон тарҕаммыппыт. Та билсэбит төһө оҕолор. Аҕаны былаана аҕам былаана сис мэйигэ. Үс мэйигэ? Федор Петр Семенович диэн үс үс бииргэ төрөөбүт уолаттартан төрөөбүт. Биирдэриттэн. Уонна ити бу манна холбону тиким көтүрдэх улаһытыбыт ити Захарова Татьяна диэн баар ити Дима кэргэнэ, Алексей Дима кэргэнэ, учуутал. Ити аҕата мин аҕам уонна ити Бууртаах ийэ диэн баар дии. Ити Дуттах бөлө кэргэнэ. Ити аҕата ити аҕата буоланнар дуойуранайдар. Буолуо. Ийэ уруу иннинэ сээти сисмэйгэ Ийэ аҕата мин аҕам ол Таня аҕата буолан дуойуранайда. Биир төрөбүттэр оҕолоро. Ол үс бииргэ төрөөбүт. Өссө кэпсээнтэ кэпсээн ол мин аҕам мин аҕам аҕата ол үс быраатылар манна ыһыахтыы кэлэллэр үһү оҥоҕутукка. Бу ол хисмэйиттэн. Ол кэлэн бааттаах кэлэллэр уонна кыргыттары көрөр иһин бостор. Ол сылдьан ол мин аҕам аҕата манна ыал буолбут. Атыттара ыал буолбатахтар. Ити ким Испирдиэп Быллыан кэргэнин эдьиийэ дуу, балта дуу онно ылаһдьыбыт. Ылаһдьыбыт ону 200 сыл олоруман оҕоломото диэн баран хаалбыт. Ол баран хаалыман оҥхойтон ол эбэбин оҥхойтон булан ылар. Уонна туотун манна эмээхиннэрин аҕала сылдьыбыт кыра баҕаҥ уохтаах үһү, кып-кыһыл үһү, кип-киэр харахтаах үһү. Ону киирбиттэр бааллар, биһиги кыыспытын киирэн баран баран ылбыта да баар диэбиттэр. Ол онтон ити мин аҕам төрөөбүтэ. Ону ити ис хоһоон ити Татыына диэн эмээххин билэр этэ, ити Петрова Татыына. Ити Хуялаах маҥалара. Ол кэпсиир этэ. Ол кэпсээбитин дии. Биир киирбит иһирэммэн ол хотел ылбыта дии. Ону буланна ол аҕам буланна туох били Анатолий Титовичтаха биэттим дии хуругу. Ол баара түһүппүтэ түһүттэ дии. Били кыра оскуола үөрэнэ сылдьан сэрии сылыгар сэрии сылыгар бу биһини ийэбит аҕуон ааттаах тэһим били билбэппин мээнэ суруйарбын аҕуон ааттаах мээхин оҕото буолбатах буоллаа дии. Ийэбит кырдьаҕас ону биһини иитэр кыаҕа уа биһи аспыт суох көмөтө оҥоруҥ диэбит хуруһуруйбут билэҕин. Ол ол хуруйан 16 киилэ бурдугу ылбыт үһү. Оннук. Ол хаһыка таххыбыт этэ. Бу Федор Петр Хименез бу кыра сылдьан суоһа сылдьан хаста уочалаах сылдьан. Иннигин ол көрдөһөн бурдугу булуон. Дьах туруссук туох кэтии киһиттэр. Биһаабыт үөрэхтээх киһи буолуохтаах. Отулаах буол үөрэммит. Ол биһини үөрэммит. Буочара диэн ынырык грамотнай диэн ынырык буолаччы буосайынан. Уотчута диэн атыыһыттаабыта биир куойитээбэтэх киһи диэтилэр. Уһуннук атыыһыттаабыта. Ол аһыкай диэҥҥэ улахан ити Улахан дэриэбинэ үһү былыр. Аһыкай диэн. Былыр те алаас алаастардан элбэх баайы оскуолалар ааны олороллор үһү. Эмиэ бу маны титин эки тоно хоту тиийдим курдук. Онтон кииҥҥэ ньээннэр дьокура киирэллэр. Эһи эһи бары манна мусуукуппут да басууга. Ол курдук кимне хораамы сууттар. Ити бүөһүн дьиэт хас туһулаах этэ, көспүттэр быһыылаах. Туос нөссө билбэтим ээ. Аһыгай диэн били оҥхой таһар баар иһи диэтэ. Аа, били Кулаковскай ити биһи биһи ол иһи таайбытыгар хонон үөрэн барбыт. Ити баар. Ити ким киргэн киргэн балай диҥэ. Онно улахан туох олорбута диэн. Ол биһи таайбыт. Улахан баай киһи. Ото ол биһи тайбыт олбута. Хас эрэ сэргэни хобуруччу турорбут ини. Бу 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 аа ити. Тоҕусту хас Аа ити. Онон били хаҥардан турорбуттарын нээбиттэрэ дии. Аа турарат. Мына Москве Владимир Владимирович Кулаковскай кыыһа кэлэ сылдьыбыта. Аха. Онно миигин ыҥыра сылдьыбыттара. Туттан ону хуох баҕа күһүн этэ. Эн сэргэ диэн хоһооҥҥун дьаа ааҕар түгэниҥ да кэллэ диэннэр. Аах дии, онно бары диэх баара туохан. Ол турурбуттарыгар ити кураҕа баар аймахтарбытын ыҥырбыттар этэ, атаах миигин олохтон айбахтар этэ. Өйлөөбөттөрө да буолуо, мин да дьатахпын Ол биһи тайбыт. Ол биһи тайбыт. Онно ол дьакат Онно били хааскатын көрдөх үчүгэй баҕайы алаас. Оннук киндик маннык хоруллубутто эргэлэри тураллар. Ол Кулаковскай тураттар бүтү. Специально Улахан киһи эбит. Специально холун өрөөн кэлэн онно киниэхэ өрөөн хонон ааспыт үһү. Оннук. Аат суол ааттаат. Ол оннук курдук Кулаковскай ыһыахтыы уонна эһэргэ туратыы идэлээх эбит. Таах хайырыгар онну үс эрэһир баар үһү, оннук эһэргэ тураттабыт. Биирэ ханна эрэ Өймөкөөн диэки. Биирэ эмиэ ханна эрэ хайра муннугар. Ол дойдулар өссө туора сибээстээх буолуохтара курдук ити сэһэн баар буолааччы. Вот. Онон дьэ төрүттэргин устаргын үчүгэй баҕатык дьэ сэһэргээтиҥ дии. Киһи итиннэ дьэ били истэн да олорооччулар сэҥээрэллэр билэллэр. Төрүккүн ускун уонна кылаабынайа оҕолору, ийэннэри билэллэр. Ол иһин төрүһүтү ууһу биһиги дьэ ыраахтан ким төһө билэринэн аҕалтара сатааччылар. Биһиги мин ийэм холобур олох оннук төрүтүм оннук этинэн олох кэпсээбэт эбит этэ. Ити сэбиэскэй былаасаҕын баар этэ. Өссө туох диэн, өссө тем более эн төрүттэриҥ баайдар эбит. Баайдар аха. Тем более ону дьаһан Мөтөх биир репрессия буолан, сэрии буолан, репрессияҕа уһуобаты тутуу-хабыы иһин бар, кулаахтааһын иһин барбыта дьон өйүгэр санаатыгар олорон хаалбыт. Сэбиэскэй былааһы онно сөп даҕааһыннаран атеистическай судаарыстыба буолан уруккуну-хойуккуну таҥараны оннуман билбэппит диэн Сэбиэскэй былаас аны дьахтыыны былыргы буор этэ. Онон били биһиги өбүгэлэрбит барахсаттар дьоннорбут төрөппүттэрбит туох диэтилэр? Ол эбэлэрбит оһуоба. Ээ, чэ былыргыны ааспыт ахтымаҥ, ааспыт ааспыт диэн. Били куттаналлар, били күөрэйэн кэлэн эмиэ туор былаас уларыйан эмиэ хайдах тутуха булаан диэннэригэр олорон ааппыт. Уонна ийэбинэн таайым ити оҥхойго чыычаах устан көмүс ууһа баар этэ. Хойукка да олорума төрбүтэ. Олох хойут өлбүтэ. Биһиээн биһиээн кутуттаабыта ийэбэ диэн кутан биэртэ диэн. Сүрдээх оҕонньор этэ эмиэ былыргыттан кутар үһү, билинэр үһү. Көмүһүн ханнара һууйар үһү тугас. Түгэтэ һууйаллар. Бу бу тугас һууйар үһү, бэйэтэ һууйар үһү. Ону көмүһүнэн улууһанат, онно эргинэр үһү. Түкээҥи ти биһиэхэ бу Байбал аннынан иһин Байбалы билэҕин дии. Билэн. Ол аннынан иһин лосуогу булаллар этэ кэннэ. Өссө онтуон законнай эбит. Ким төһө кыахтааҕынан ону һууйаннар бит туттараллар эбит. Хара көмүһү. Һууйан аҕалбыттарын онно иһин туох эрэ төлөбүрдээх иһин буолар Америка линиятынан. Оннук диэн. Чыычаах уус диэн кыл биһиэхэ эмиэ баар этэ чыычаах. Баар диэн баалай диэн. Мин быһахтар билигин да бааллар. Баар бааллар быһыылаах. Сөп. Итиэннэ оҕолорум тустарынан Оттон ити аҕын ыллаахха кэргэн кэлэн бараммын аҕын биир сылга улахан уолбун ити Максимов Александр Валерьевиһы оҕолонобун. Онтуойум билигин түөрдүн түөрдүн туолла уонна оскуолатын бүтэрэн баран ити медколледжка сиэстэрэ киирдибитэ медбрат кинигэр. Аны билигин институтугар медбраттыыр диэр. Туохха реанимация үлэлиир. Пенсия сүүрбэ кыһылга тахсыбыта. Уонна бile аныгы сылынан бile хаччытын бу сүүрбэ алтаҕа ылар. Харааты биэрбэттэр. Урут били балыһа үлэһиттэр харааты тахсыла дылаатылар дии. Ой билинэн угатах эн билин таҕыстаҕына уусугата туолан таҕыстаҕына пенсията халык буоллаҕына биэс тылы кэтэһэн маны. Туохпутуй ол? Оннук хокон бу. Удыра ночоот буолаҕа ба? Это ночоот баҕа ба. Биэс сылга тиийтэхпинэ тиийэ. Онун Онун былааны хүлбэк ити пенсиятын тугатын туолбута уон баран ити балтаһылга Бахта бу эһиил кыһын декабрьга пенсиятын ылыахтаах. Оттубакка үлэлии сылдьар, ону пенсия таҕыста хаһан бар уурайан сыбан күн уурайбаппын. Уонна дьиэ-уот туттан олорор эмиэ скорайга үлэлиир Игнатьева Галина Владимировна диэн фельдшер кыыһы кэргэн ылан олорор, онно биирдэрэ скорайга, биирдэрэ реанимацияҕа үлэлиир. Оттон улахан уол бултуур, балыксыт атамаана. Туохайны быһа тугуннуктуур, күөгүлүүр, илимниир. Онтон хаас хааскы уоппускатын ыллаана Чокууска бараалар. Онтон иккис уоппускатын ыллаана кыһын киискэ барар. Уонна ити бөрө өлөрдөөн синдиэл ыллааны тайах иһин өлөрөр. Бөрө өлөрөр. Онон буччут. Айаҕын булунар. Сорсуннаах буччут. Оннук. Оҕоту. Аҕалара да бултааччы диинэн наһаа да барбата кэлбэтэ куһубаас өлөрөөччү. Уонна манна илимдээччи олох. Балыгы хайыны быһа балыкка олорор, бултаа олорооччу. Кыра уол буоллаҕына үөрэммэтэҕэ, ити кэргэннэммэ кэргэннэннэ маны ити манна манна туохха үлэлээбитэ дии. Баһаны Баһаарныйга. Онтон үлээммэтэ оҕолору ыалдьан оҕолору ыарыһахтар үлэҕэ киирбиттэрэ. Онно киирэн баран ити туохха поликлиникаҕа харбыта үлэлээбитэ. Онтон куоракка тиийэн ити дьиэтин көһөрбүтэ. Аны куоракка эрэ оҕо куоракка эрэ ытааны угууһу диэн куоракка көһөн эмискэ баҕайытык. Иннинэн хата бу дьиэлэрин онно көһөрөн дьонно тутуппуттара дьонно. Владимир Семенович онно өҥөтө улахан. Онон быраан манна оскуола тутуута буола турар, онно оскуола эһээ кэлбэҕинэ аҕаллар уһуун баай массыыналар. Аны бараллара кураанах бараллар. Онно ити уһаайбаттан тугу тиэйэн батын илдьэн үөккээн диэн өссө үһү күүгэр кытары харчы биэрбит этэ. Биэҕин тыынча. Я бараллаах Владимир Семенович. Онон Владимир Семенович улаах бараан Бараллаах ити бу аҥардас Уолбутун да көрүй бу уолларбытын бу уолукка дылы. Киһи махтанар, көрө-көрө куру махтанан дорооболоһон дьэ кэпсэтэн аатар бэйэ махтал ону биллэрэн биллэрэн дьэр киһитэ. Оннук. Мин ону манна билейгэ Владимир биһиги кытта хаста суох киһи. Сыанаҕа хааскаҕа түспүт манна олорор хаал олорор буолла. Ону Владимир Михайлович босхону туттарбыт киһи диye. Бары түһүөхтэрэ эбэтэ киһи бары быдьаа быдьаа. Вон бары коллективинэн, оскуола коллективинэн, иҥининэн диye. Оттон мин ону түстэм манна, былааны түспүппүт. Онно кини түспүт ханы ханы буолла. Манна Туох бэлэхтэппитим? Хартыына. Уонна бу кимнээхтэн оны көмөлөр ханаарый бу Федор Федорович. Аха. Федор Майаҕабыт. Онтон дуга. Тийтик. Уопсайа буоллун кэтэх кутун дьоннор бу кыһалҕалаан дьоммут барыта күндьэ. Тубилин да дьоҥҥо эргэҕэ ти Үтүөнү оҥоро тыа хаһаайыстыбата сайыннарарга Кини ыытар туһа барыта хаамын наадалаах хаамын Дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаах. Дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаах. Уонна ону оннук маннык диэн баа буолар. Уох око иһиэбитэ буолар кинини хыр бара хырайдаан тутан ииппит буолуо этэ. Тоҕо эрэ хырытынараллар. Хырытынараллар уонна Аһыыр-аһыыр киһи хайыннарбат ээ. Онно буолуох улахан баһылыктар сир-буор сырыйдынан барбыттар этэ. Ньурбайын баһылыгын диэбит курдук. Это Алмайын диэбит курдук. Онон онто тиийдик, Владимир тиийдик үчүгэйдээн аарбыт. Уонна Владимир Михайловичка оттон мин үчүгэйдээн мин бырааппын кытта иккиэн Омскай куоракка улахан бырааппын кытта бииргэ сылдьан үөрэммиттэрэ. Аа бэйэ-бэйэни үһэ сылдьыбыттар этэ. Ону мин быраатым эппитин кэнниттэн олох букатын сүрдээҕин ахтааччы. Хайыыс. Уонна кини убайа ити Өлүөскэ диэн уол баатта Алексей Семенов. Мин ону кыттыаным. Биэс кылаастан бииргэ. Наҕас баҕа үчүгэй Ууһум наҕас үчүгэй баа. Үөрээр үрдээ үчүгэй буола этэ уонна. Үрдээ бэрээдэктээх ит. Буолат. Оны түһүр анны прессетим өтөөрө ааллы эрдэ баҕайы. Ыал Ити буолан. чоккайдан ити бу бииргэ төрөөбүттэрим диэн эппиккэр даҕааһыннаран. Ити бииргэ төрөөбүттэргин санаталаан аас эрэ, ааттарын ааттаталаа үчүгэй. Тугу үлэлээн сылдьыбыттарый? Ити кырыы бу кэпсээн испитим бэрэ. Э, ну это. Аха куоракка дьиэ туттан, тугуматы дьиэ туттан киирэн оттон ити хитэринэ дылы билгэ дылы. А вот. Уонна эмиэ Сатайга баһанныгы үлэ киирбитэ. Онтон ити дьиэтин үллээр уонна бити ити массыына ылдан кээспит ити миллионник. Онно хүүрээри ити уһуот ылбыта кыры буолга. Онто бүттэ, ол да бүттэ онно ити киирбэтэ. Ону баһаарынчара ол барыматаах бу өрөбүлгэ иһин сылдьыахха сөп этин диэбиттэрин истибэтэҕэ. Уурайан аалбыта. Ону билии түһүүлэ сылдьар. Ону уонна улахан оҕолоро ыарыһах, инбэлиит оҕолоохтор. Ону көрөн охотка олорор кыыс Анюта. Онтон аныгы кыыс бэһискэ үөрэнэр. Уонна быйыл кыһын түөрдүн туолар уоллаахтар. Онто кыыс үөрээри үчүгэй, уол десятка бырыанны күһүн. Уонна то биир оҕолун ити аҕаларын иитиэх үөһэ дьаллар ити Еленушканы. Онтон үчүгэй таҕыста. Ордук. Оннук. Бе ол кыыс этэ били волейбол, волейболистка. Волейболистка, аха. Самай туох диэн бириис ылан кэлбитэ. Кып-кыра. Оҕолор бииргэ айнаабыппыта. Клавдия Николаевна дэһэн Кып-кыра оту оҕолору мячик таптаҕына эчэйииһикти курдаһан аҕан иирэтим. Чөппүөннээн кыртары буотта. Чөппүөннээн кыртары. Улахан оҕолору кайталаабыттар. Молодецтар. Онно ол кыыс Ваһиник. Туора диэн номинация ылбыт этэ. Ол улахан Саша икки оҕолоох. А вот. Улахан киһи таҕыста. Түөрээһин үчүгэй. Биир үстээх. Оттон уоллара ити манна кэлэн миигин тэкэссэ сылдьар. Бэсиһи таҕыста. Түөрт үстээх. Үчүгэй булуо аты даҕаны ити түлүпүөн хайабыт Түлүпүөн бадьыыстыыр. Бадьыыстан аахтыбат иин. Ото биһигини барбытын киһини бар бадьыыстаата. Оҕолору да буолла. Манна кэлэн наһаа сөбүлээтэ. Бу дэриэбинэ оҕотун барытын биллэ. Олорго таһыйар. Үөһээ Бүлүүгэ былааны ыстадыаҥҥа таһыннан баран кэлэр бүттэ. Оонньуур оҕолорун кытары уонна дьиэҕэ сытар. Манна түүн бииргэ кэллэр быһыылаах. Хайын диэммин дьэ һырытты, бу тыаҕа буолан һырыттым диибин. Матасыыкылы гына уокка ини. Диирдик, доҕолорун тустарына диирдик Аастыын Петровна уонна чэ бүтэһик эргин тиийэн эрдэххэ свободнай тема диэбит курдук олох свободнай. Үлэлии сылдьан мин ити баарын биир түбэлтэни кэпсээн ааспытыҥ театрга сыһыаннааҕы Баака муҥнаах охтун тарбыыры. Оннук курдук үлэлиир сылларга дьэ син арааһынай түбэлтэлэр, түгэннэр иһаныыра баар буолан ааспыттара буолуо. Баар буолан балаады. Бу туар баар бу. Дьэ хуол оҥоһуллар игинэ биирдэ эрэ таһаҕас аҕалан иһэбит. Үөһээ Бүлүүттэн. Биэс бассыны буолан иһэбит. Оо, дьэ. Ону булана Богдана Баанньаҕа олорон иһэбин мин уонна Розалия Николаевна диэн врач Пахомова. Иккиэн олорон иһэбит. Массыынабыт түс да түс үтэн хойаахан барандар хас хонон кэлбиттэрэ буолуо диири? Үс хонон кэлбиппит. Айкуу! Бу түбэҕэ тиэрин иһэбит ол ыһыктары иннэрэ баар буолан онно ол күһүн күһүн аны Баанньа улахан баатаһыҥарар соһуйабыт түһүк-таххын түһүк-таххын дьонтон биирдэрэ уруус этэ эн ити баанньаттан куттамаххын дуо диир ээ тоҕо куттаныахпыный мин наһаа куттанабын диэн күллэрбитэ утуу куттанан таһаҥата улахана бэрти диэн Киһи куттаныах ол айаннаан иһэнимит өссө түһэммит били Хлебтэн пургон баар этэ. Отуйбут олохтааны батыллыбыт баҕайы. Ойоҕоно һуулаара хайдаана дьэ биһи маннык үтэн айандыбыт дьэ биэс алта буолбут ойоҕото тутаммыт һуулаара хайан. Ынырык айан этэ. Үлэбэр тугум бүрүсүнем. Аны биир бүрүсүнем бар. Бэри ол хоноргутугар ханна хоноргут Массыына олорбут утуйа түһэн ылабыт иҥнибит Дьоммут бары ол мас баҕаны кэрдэннэр уоллары уураннар иһин уоллара хайхатыыллар олох ыстырааһынай Страшный был. Страшный был. Онтон арай уонна биир көрдөөх туохпут диэн баар эмиэ уол куһаҕан киитэ баанньа поруобунан аҕалан иһэр таһаҕаспытын. Дьон биһиги икки бүлүүстүраах турдаах испирдиэрэп. Дьөгүөссэ биирим кимиэрэтэ мунан эппиппит. Дьэ биирдэ кэтэ сээдьиэр аһылыктаах бардыбыт. Аны биһини кытары маҥаста баран иһэллэр уруйаҥҥа. Инньэ гынан бу дьэ кэтэстибит икки хонуу быһа кэтэстибит. Паа. Ити түүкээн үрдүгэр онно Хата Ити балаакалаах Байбалка кэлээччилэр ити ханна? Хуах Бу арыйантаах оҕо укукут диэки диэки. быһыылаах. Туханны Укукут диэки тиксэллэр быһыылаах. Онно хата балаакалаах бараммыт балаакка туохта быһытабыт ону ол икки таһыыр ыһыппытыттан маҥастары бэссибэтибит хорбуйбут дьэ бу киниги биэтэхпитинэ инньэ гынан бу дьэ ол аһаас халлаан ондугар олох дьэ кэтэһии бөҕө икки уһукканы быһа кэтэспиппит баанньаны кэлэрин бу паромунан кэлэр таһаҕас тиэйэн буо-буо онтон былаан аны өрүһүнэн мотуордар ааһаллар үөгүлээн ыҥыраммыт аһылык көрдүбүт сорох мотуор килиэп биэрэн ааһар сорох мотуор туустаах тууһа балык биэрэн ааһар билбэт дьоннорбут инньэ гынан бу дьэ ол аны таһаҕаспыт тынааҕыллыбыт дьэ кэнсиэрбэ бөҕө баар иһин дьэ бурдук астар иһин бааллар бисиэнньэ хампы диэн дьэ отту диэн дьэ аһатыыппар уонна бары төлөстүлэр ону айахтар маһын подотчет буоллаҕа Подотчет буолла. Бүтэлээбэт буоллаҕым дьэ ол аһылыгын Инньэ бу үөрэн көтөр онно дьэ били хыбыыр буһарынан иһин дьэ букатын олох аһаан дьэ ойбото буолан син биир уһуннук айаннаах кэлбиппит ол түүкээмититтэн Түгэҥититтэн туох тыраахтырдан аҕаллаҕын? Белоруһуна кэлбиппит. Белоруһуна. Белоруһуна барбыппыт, Белоруһуна кэлбиппит. Суол оннук куһаҕан этэ. Хороҕор 75 хаан эрэ баран эмиэ оҥорбуттаах этэ. Оннук аһа. Дөйдөөх түннэллээн икки тоҕо. Доруобуйаҕа да охсуон хөптү. Доруобуйа охсон бөҕө буллаары. Онон хата бу кэнники бирээмэ бу диэми барахсан ити хуолбут доҕорон билигин та олох долгуйан көрбөккө айанныыбыт. Долгуйа көрбөккө. Билигин да маһын үлэлии турабыт дэллэх таһаҕа таһыма тура. Дьэ. Күҥҥэ иккитэ аҕалыам этэ. Буа. Билимээнэ. Урут Онтон аха, хугулукка дылы харах тэстэринэ. Атаххас туханна кэлээччибит. Айуу. Туос аны урут үлэлээх этэ. Аны таһаҕас аҕалан бараҥын аны хас да маһыҥҥа тыыраҕыт. Тыыраҕын. Биэс, биэс маһыҥҥа тыыраҕын. Онон тугаҕын түҥэтэҕин. Маҥаас тургуулуу көтөрдөөх оноҕоччут диэн. Аны бэйэҕэр тыыраҕын дьэ. Үлэ бөҕөн ааҕаҕын. Итээтэххинэ бэйэҥ төлүүгүн. Оттохуну булаалаллар сыыстары уотулаллар доҕор дьэ. Үлэ. Үлэ, үлэ. Барыта уруунан. Ынырыы үлэтэ. Аны отчуота баар. Отчуоту. Ыныртаах отчуот барыта киирии таххыы тэрилтэ бөҕө биэрэҕин иҥниир. Дьэ тыһыттыырын да үлэ доҕоор. Үлэ этэ. Үлэ этэ. Уста күнү быһа тахха туруохпут. Дьэ, онон хата дьонно биир тэрилтэҕэ уурайбакка пенсиям үчүгэй. Онон ускуттаммын устайынан онно учууталлар пенсията кыра учуутал. Дьэ, Ирина Петровна, үрдээх сэргэх сэһэниҥ иһин Олох устар билэҕаатыттан махтанабыт. Итинник дьоҥҥор-сэргэҕэр бэйэҥ үлэҥ, араас көрдөөх даҕаны түгэннэри уонна үлэҥ эҥин туһунан барыта үчүгэй баҕатык кэрэхсэбиллээх баҕайытык дьонноруҥ туһунан кэпсээбиккэ, оҕолоруҥ туһунан кэпсээбиккэ. Итиэннэ оттон бэйэҥ бу төрөөбүт нэһилиэк курдук нэһилиэгиҥ дьонугар даҕаны уопсайынан бу биэриини көрөр Дьоҥҥо, эдэр да дьоҥҥо, уопсайынан дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэҥ кэс үтүө тылгын тиэртиэн көрдөһөбүт. Онтон уопсайынан мин Олохпун эргитэн да көрдөхпүнэ, уосанан олох куһаҕаны олорон кэллим диэбэппин. Мин мантан ордук иһин олорбоппун. Билигин 73 сааспын туолан олоробун. Билигин бу доруобуйабын олох көрдөрүнэ сылдьабын. Биир сылыгар үс эпэрээссийэни аастым. Төрдүс эпэрээссийэбэр бу бараары олоробун. Бу үһү-бэһискэ ылбытым бу тобукпар протез көтөрүнэн биир атахпар. Ханна дьылга таансылыырым бу кулуупка. Дьэ дай бог. Уҥуоҕун күнүн күнү сидэрби көрөрүм. Уонна та диэтэ туран уосанан наһаа үчүгэй иһиргэ кэннэ олорбутун билэн олохпут ыарахан дииллэр да биһиги пока билбэккэ олоробут. Уосана былааспыт военный туһунан уосана политикабыт сүрдээх ыараханнык олорор быһыылаах. Хайдах буолуохпут өссө биллибэт курдук. Атаабыта кыайыы биһи диэки буолуо диэн олоробут. Онон уосанан ити. Тугуттан чиэһинэйдик олоруохха наада диэн бэйэм хайыыбын доруобуйаны көрүнүөххэ наада. Бу кырдьаҕас дьоннор иһин олох көрүнэн олох эмтэнэн кыратык ыарыы буолла көрдөрөн сылдьыахтаахпыт. Мин оннук принциптаахпын бэйэм. Таах олорбоппун хайаан да көрдөртөммүн булгуччу быһаартарабын тугу эрэ ыалдьа даҕаны диэн. Уонна буоллаҕына оту бар дьоммор этиэххэ олохпутугар үчүгэйдик олоруохха наада, үлэлиэххэ-хамныахха наада, эдэрдэр сүөһү көрүөхтэрин наада. Уонна туох диэххэ сөбүй? Оҕону-урууну үчүгэйдик көрүөххэ наада. Уонна чугасайынан настроениелаах бэһиэлэйдик олоруохха наада. Олох өссө үчүгэйдик куһаҕаны санаабакка үчүгэй өрөттүнэн. Олох үчүгэйдик үчүгэй саныыр настроениелаах дьыбахны үйэҥ уһуур. Оннук. Онон оттон дьоммор сэргэбэрдэр оттон инньэ диэн этэбит. Уопсайынан куһаҕан дойдуга кэлбэтэҕим сүрдээх үчүгэй дойдуга кэлэн туран олох төрөөбүт дойдум курдук саныыбын. Донецкин Боотурга хаалларым буолуо диэн баар. Онон ити дьиэбин ити оҕолор көһөрөллөр онтон быйыл иһитэниэхпит дииллэр иһитэн халаан иһиммин манна кэлэн олохсуйабын олоробут. Оччоҕо туохха эрэ кыттыам атаам үчүгэй буоллаҕына. Оннук. Общественныйга да кыттааччыбын мин да дьиэҕэ ыппаппын. Бу дьиэ атаамы дьэ оннук да кыттыбаппын. Маар дьон бутиһэргэ бутиһэр урукку. Оннук. Кырдьаҕас артыыстар мустаммыт кыра кырдьаҕас дьон тустарынан тэттик спектакль оонньуохпут. Дьэ, мин мечтайдымын иһиннэ мия. Дьэ, Ирина Петровна, олох диирдик дьоҥҥор эргэҕэр дьоһуннаах үтүө тылларгар өссө төгүл дьонуҥ эргэҥ аатыттан махтал, уонна биһиги уолар бөлөх аатыттан махтал уонна дэлби үчүгэй баҕайытык эпэрээссийэлэринэн ити эппит этиилэриҥ бары туоллуннар уонна уопсайынан биһиэхэ хаамай күндү хаамар баҕабыт доруобай буолуу. Дьэ уонна кэлин успукутугар сүрдээҕин махтанным, үөрдүм, историяҕа хаалар ытах көрүөхпүт, оҕолорбут көрүөхтэрэ. Оннук. Уонна инники дьон эмиэ үчүгэй. Таллы кытары. Этигит.